Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanahon ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyu sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city. Ay, maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Saranga. Good morning, mayong aga sa inyong tanan. Kumusta ka mo dira? Tuptub sa malabutan sa ating tingog, no, bilog ng Negros Occidental, syudad sang Bacolod, and mapati ka sa event sa Iloilo. May nag-feedback sa akon, taas ang aton dito nga signal no, sa Iloilo, especially Capiz. sa Carles, sa Capiz. Grabe ito kung nakabasa sa atong signal no, sa malabutan, sa atong tingog, sa bilog nga Western Visayas, Yes. sa mga nagalanta sa atong bilog nga kalibutan and bilog nga Pilipinas ng kalibutan. Tungkol ang aton sa buong programa is live sa Facebook, sa Aksyon Radio. Good morning sa inyo. Ininyo kubos ng alagad konsehal Israel Salanga. Mayong aga man sa Station Manager, no na di maalam magbanwa, News Chief, Aksyon Rex Kantong amuman sa tanan nga katapo sang Aksyon Radio Bacolod. Oliver, good morning. Kag si JM. Amigo JM, sa tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Live man kita sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kabay pa nga mahatag namon karon ang inyong ang sabat sa inyong mga palamangkutanon. As much as possible, Councilor, sa aton nga nabalaan kag sa aton nga capacity. Yes, maghahatag kita sa mga updates na nagakatabo diri sa Bacolod, sa COVID updates, sa Negros, and even sa mga protocols nga dapat natin i-observe. Kay tungod grabe, kabudlagid, no? Imbes nga nakasurvive na kita, agamat-amat naman sa buong balik, nag-spike naman ang COVID cases naton ginsugdan dito sa NCR, ang mataas-taas ang kaso. So tanan nga updates nga pwede mahatag kag ma-deliver sa atong mga viewers mong ihatagin naton. Labay man akon katahom sa imong mga bayo no sa aton nga Ambassadors of Hindi makita Christ. tindo gamay. Be. Pakita nila karong nami ako na. Ambassador of Christ. No, yan. So sa amos ni nga kaparaot ng sitwasyon, sa amos nga krisis, sa amos nga pandemic, no. We need as many no nga ambassador of Christ nga nagahatag bala light Hope. sa hope and expression of love sa nga time of darkness. No, we are now suffering from we are being bombarded by all the challenges, no. Tanan niya fear na instill sang panulay subong sa aton, tanan niya kabudlay kag pagtilaw, but being ambassador of Christ, we believe nga this too shall pass. No, malipas ni siya kag ma-survive gini siya naton wais ang pagtilaw. Wais ang pagtilaw nga permanente. Aton karuhon nga ang sulad sa Bacolod yara gihapon mga tagpalamati, mga taga-aksyon, tanan-tanan no, taga Bacolod, taga Negros yara gihapon sa Modified General Community Quarantine ang syudad sang Bacolod. Ang nag-request saya sang General Community Quarantine o ko GCQ is ang probinsya sang Negros Occidental, which is pinirmahan ni Governor Eugenio Lacson sang nagligad ng mga inadlaw. So ang ikaro lang naton, hindi kita magtalakay sa province kay si Vice Gov karon talakayon na nila. But may connection ina sa syudad sa Bacolod nga. Kay damo-damo ka pamangkot kung ang syudad sa Bacolod nadala sa GCQ. Ato ni klaro na maliwat nga ang syudad sa Bacolod is Lone District sang Bacolod, Botchilingon, separado ina siya sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ma-GCQ lang kung maaprobahan gid man is ang probinsya lang. Na-approve na. Na-approve na kagapon. Negros Occidental lang. Meaning starting April 12, that's Monday, tomorrow, under GCQ na si Negros Occidental Province, kag may mga limitation na ang ilang mga giho dito. May limitation. May mapagwa sa executive order si Governor Eugenio Lacson, which pa si discuss makaroon ni Vice Gov I-discuss niya. after our program, though
After program may isa 2 pa. programs, no? Oo, si Vice Gov Bantayan yun. isa lang program kay Action Boy lang dan i-discuss man ang EO or mga protocol nga i-observe di province palehos blas ang curfew. Ang curfew ni probinsya is 8 o'clock hasta 4. Amo nang gina-confuse kisang tanan. Amo na sang nga gintrakay ko ni. Yes, ang Bacolod hindi na siya included sa kay may EO man tang aton nga Correct. ginahatag ni Mayor Bing, no? Okay. Remember, kay kadamo gisang confused kanami man nila mas paano nga advantage nila identify naton bala ang system of governance naton. That is why we have a lone district congressman because independent ini nga syudad si Bacolod City, and we are also bound man ya to release our directives, our advisory, our EO through Mayor Bing. So ang aton subong ang curfew is 11 gyapon hasta 4 a.m. 11 to 4 a.m. Nagpagwa si Mayor Evelio Diaz sang Executive Order number 15. Actually, ang number 15 nga Executive Order nga ginpagwa niya, Modified General Community Quarantine, gamay lang gid ang ginlubag niya. Ang ginlubag niya is ang sa liquor ban. Sa province na? Sa Bacolod City, sa liquor Bacolod ban City. lang gid nga. Sang una, sang nagligat, antes sinang ipagwa ang Executive Order number 15, ang liquor ban is pwede ka makabakal o kung makabaligya sang makahulog mong limnon sa alas 12 sang ugto hasta alas 6 sang gabi. Amo man sa gyapon subong. But ang difference is that ang mga kumbuyahan nga nagaserve sang beer kag mga ilimnon, makaserve na lang siya asa sa period sang alas 6 sang gabi hasta alas 9 sang gabi. Pagkatapos sina dapat hindi na kamo pwede kabaligya, ka-serve sang ilimnon. So maka-serve gyapon. Maka-serve gyapon. So it's not liquor ban per se, hindi. Ang time lang. Ang time sang, lang, oo. sang liquor So ban. karon ta white liquor ban sa Oh, Bacolod. kaya mo na sa nabutang liquor ban ang sa PAO. Okay, sige. Ruling sang liquor ban. Ruling Yeah, sang ruling. Ruling. But wala kita sang liquor Wala ban. sang liquor ban. Pero ta once and for all, no? Okay. Ruling sang liquor ban. Okay. Okay nang dahil lang gid. Alright. So, speaking of COVID, no, medyo madamo-damo ang aton lately naman yung cases siya, no. Ang masubo dire kay ginasulod na ang aton mismo frontliners, government Grabe, center, no? no. Before almost a year, no. I mean before ang tanan nato yung empleyado for almost a year nagpangatubang sang problema, nag-combat sang COVID, no? Gina-instructionan ni Mayor Bing, ni Vice El Cid, ni Kong Greg, and our officials, our EOC, nga tanan niya empleyado, especially kung medical practitioner, ginsaylo ana ini sila sa mga task nga pangatubang kag magbato, mag-combat sang COVID. Now, subong, ang masakit-sakit diri, kay tanan nato yung mga frontliners, almost nag-positive na. Kan. Tungod sang risgo sa sulod sa katuig. Kag especially nag-spike ang cases, no? Especially nag-spike ang cases. That is one thing gusto ko i-clear Anay before we discuss our protocols, no? May mga istorya subong nga naghambal nga mismanaged ang aton nga ang COVID cases nga nag-increase daw, no? Tulokon ta. Kita diri nga duwa kapilat ay hambal diri sa February. Ang mga listeners naton kabalo ni ginasulitan ni February, March, naga-zero case taya. Zero ta. Feb, March. Yeah. 0, 1, 2, 5. Zero naman. 1, 2, 5. Zero naman. Meaning, na-manage ang tsakto, nasolusyonan sa tsakto, natagaan sa tsakto. Ay nagkulang, ginhimo ni Mayor Bing ang tanan-tanan niya iya masarangan. Ginhimo ni City ADM ang iya masarangan ni Dr. Chris Orongon, tanan niya volunteer doctor sa EOC. That's why nag-free kita, nagtawhay kita diri. Si Vice El Cid, familiaran sa NIATF, nagabinulgay na sila ni Kong. Kami diri sa SP, tanan tanga doctors and department heads naghimo sa ilang masarangan. Remember, 0 case. 1, 2, or 5. Gaamo na siya. Now, how can you say nga mismanage siya? Because this is already a national problem. Remember, pag spikes ang cases dito sa national, nag-increase siya sa national na matamat mo because sa tamaan sila ka-free dito. May feedback din sa kung di na yung may ara sa sumong yung full party to ya, babaw open. Ang Molavesya open. Grabe to nung why labot yun na yan, why to protocol ko Duging kalimtan na nila nga may COVID ara pa. Oh, ito ya because ang ilang reason hindi mas na mabasol. Even si Governor sa Cebu, why siya nag-set ya boundaries or protocol because ang in fact nadayaw pa siya gani kaya ang reason niya kuno ya buhi ang ekonomiya. Now, problem is this.
we are torn between health and economy. No, ginatry ta ni siya balanse yung tanan, and it's not easy. Mahapos na isang tao nga nagalantaw, naga-judge ang decision, but kung ara kada hindi na siya mo nakahapos. Pag spike ni national, natural bilog ang Pilipinas may increase. Nag-increase ang Western Visayas, nag-increase ang Mindanao, naging much more sa Cebu. Oh. Taas cases sa Cebu. Libo-libo. Na anong punto ko? Libo-libo Kung yan. management lang sang COVID ang istoryahan, hindi ko magpati nga masobra pa sa Bacolod. In fact, ang tanan tadi nga ginahimo sa syudad sa Bacolod, gina-benchmark sa bilog ng Pilipinas almost. Correct. Ginahimo tadi example kung ano na ginahimo nga pag-combat, nga pag-solve sang COVID-19. But at the end of the day, hindi ta kontrolado. Si Presidente Blas ng Amerika, kumambal ta karon nya wa na manage ang insakto ang COVID diri sa Bacolod. Di kumusta si Biden sa Amerika? Kumusta ang presidente sa Brazil? They suffer all the consequences sang actions ng tao nga wa nalabot, wa nag-cooperate. Bla, mostly sa nagareklamo, nagarant, nagaparty pa na. Nagalagaw pa na sa mall, nagapangapi kung diin, Tapos lam ng number 1 yung mag-grant kung mag-increase ang kaso, kung mag-GCQ. Ang magyala ko taga-province, taga-Silay. Pero tingin yaw sa kay Gov. Although I'm talabot sa province, ha. Pero tingin araw sa Facebook, kita ko gid. Pero a week ago, kilagaw na to sa Patag. Ka-party na. Kita ko sa post man mo kay friends kami mo. No, these people, waay mayo pa ning mga nagahalong. Kaluoy sila galing nga ka-suffer sa konsekwensya. But most sa mga nagareklamo, obserbahin nyo bala, i-trace nyo bala ang mga post bala, sila man ang grabe man, spreader man sang virus. Sila. Yeah, in nga case, gusto ko lang i-clear once and for all, ginimo naton diri ang tanan, naton masarangan, zero case na tagana iya, liga dya. But pag spike sang nasyonal, grabe mo nung i-compare ta ha, daily, 15,000, 10,000 sa Manila, ang cases, pilaton de. 33? 30. 25? Kagapon, 40. 40. So, tulukon ta, ayawan ta. Layo gyapon. Layo gyapon. Layo gyapon sa We are iban. still trying to Ari, do our best. Ang iba na nga mga tao, Councilor nga nagahambal nagahambal nga mismanage ka tama, dapat may amoning himuon sang gobyerno, fix na sila ya. Nga ang nila gusto himuon is that pakalainon. Why hindi ta magambal subong kung anong tuyo nila behind that. Pero ang sigurado kuya, miskin ano pa kaalam sa aton, miskin ano pa ka ihatag ta nga ebidensya, miskin ano pa nakita nila kumpara ang Bacolod sa iban nga ang Bacolod nga may gamay sa angka sa Cavite, sa lakyan na ginabulong. Yeah. Hindi, nabutangan dextrose sa salakyan kaya wain na. Oo, ginabulong mo gyapon sa salakyan. Speaking of Cavite, may na-mention mo. No. Kabalo ka sa Manila, sa Bonga Medical Home Quarantine. Oh. Wain Hospital. Wain hospital. Hospital. Ang tanan niya pasyente sa buong majority ara sa balay. Now, here comes Bacolod, MGCQ pagyapon. MGCQ tagyapon. Mismanage pa na ha? Oh, MGCQ tagyapon. Siguro mas grabe pagid sila yung mga paminsar. Ang naga-comment na bla, mas grabe pagid sila yung guro yung maminsar ya sang kwan. No, and another thing gusto ko i-drive sa buong isa mo siya ni. Hindi na mo na nga pag-solve siya na di we need the cooperation of people. Baka mo nga ang police bagay pang dakop. Pilang ratio din sa police? 1:5,000, 1:1,000, isa ka police, isa ka libong bantayan niya. I don't know, we are 600,000 dire sa Bacolod. Pila ka police? For example, 2,000, isa ka libo? Oo, 800, lapit isa ka libo. Let's say isa ka libo, bet. So, pila equivalent na nila. Sa isa ka tao, may 5,000 siya nga bantayan. Sa isa ka police, may 3,000 siya nga bantayan. Ano niya na? So, hindi ta niya, we cannot depend and we shouldn't depend sa government alone. Correct. Kada isa sa aton, we have the responsibility nga ari pagidlain ng Nga hindi ka mag-spare awareness. Ang kasamo ang ako niya gina-discuss. Sige lang, Kasi wait, damo sa nag-insert sa mind ko. Damo may symptoms sa pa swab test. Damo gatrang kaso, masakit hindi magpa-swab test because nahadlok sila ya nga i-quarantine sila. Gamay na siya nga sakripisyo before pa makontaminate ang bilog niya nga panimalay. Kung may symptoms ka, libre ang pa-check up and ang swab sa dira sa base center. The least that you can do is magpa-swab ka mo for you to know anong kondisyon mo. And for the safety of your family, kag safety man sa mga tao nga ginatubang mo. Exactly. I mean, madamo na siyang madamo, hindi na siya madula, not until
hindi kita responsable sa aton nga kagawalingon, we can only do so much diri sa government. Hindi na siya kaya. Oo. No, hindi niya kaya. Pilagi ta di kabilog. That's why as much as possible, ginagamit namon ining programa bilang vessel para mapalambot sa inyo ang gustong impormasyon. Hindi ang fake news. Tulo ka. Kung why ka mo kapamati, kung why ka mo galantaw sa post ni Councilor Salanga, damo-damo pa yung message kaya, GCQ na ta, lockdown na ta. That's why amo nang ginambal ko, vessel ini nga programa para mapabalo namon sa inyo ang kamatuoran. Pamati lang ka mo bala. Kikabalo ka, kasakit mo, ang opinion sang mga pangguba na term Bash. ko. Bash, butang tapa. Which is normal, ilam na Oo, right. ilam na right. But at the end of the day, ang imo opinion, imbis haboy mo siya positively by campaigning nga pati tabla sa protocol sang gobyerno kay wala man sa sila malain nga ginahimo sa aton. Pero ang ginahimo is that pakalainon pa. Ti ang opinion mo na makita na sa mga tao sa palibot man nga wala man mayo sang hindi ko magagamit lain nga term. Hindi man bala mo nakadalong kasi siyempre may mga hindi ka concentrate sa mga amo ning mga patakaran mo. Gamito na nila ang imong opinion o ang imong nga post. Amo na sang ka-create panic, amo na sang ka-create sala, idulong mo na nila sa ila pamilya. Ang pamilya na spread mo na, ang mga friend spread mo na. Butsilingon sa imo pa lang to negatibo nga ginpost or ginpabutsyag libo gatos ang kuntani na save mo. Bisan mo And meron pag campaign, inib lang may mga tao pag diyan ka-campaign bala nga hindi man natuod, yan negosyuhan ng COVID. Amon bala i-reiterate ko naman. Ang COVID is real. It's true. Milyon ang patay. Ikaw nga naga-comment, why ka gani, hindi ka man doktor. You are not even a nurse, no? So ikaw yung kasi kaya convince sa tao sa gabasa sa imo yung COVID hindi na siya tuod. Di karon nagpati tong tanan sa imo, why naghalalong? Because amo nang imo yung opinion niya. Now, kung kadton ko na siya nga opinion, for example, kaya wag yung kabalo sa intention sang iban mo. Butang tapa. Butang tabi may mga take advantage man be, may mga panulay gid man be sa kalibutan be nga ginagamit as negosyo ining COVID, no? Let's say bigla piki ang swab, ginagasto ginapangwartahan sa ospital. Then the more nga maruan ta sila. Paano? Kung feeling mo ang ospital gapang take advantage, gapang negosyo, ginainto lang kamo, then mas halong ka. Halong ka. Paano ka na hindi pa maruan? Halong ka. Hindi ka mag-expose, protection ng pamilya mo, observe ka health protocol para hindi ka makortahan. If you think nga ginanegosyohan ka, ginakwartahan ka, mas mahalong ka, mas ma-observe ka protocol para hindi ka magmasakit, hindi ka makortahan. At the end of the day, ang atong punto isa mo sine. Kadelikado ng gadya katama subong. If hindi kita magbinuligay dire, if hindi kita dire mag-isa, masarurutan eh. Sururot gid ta. Sus ano gid ang perosa taman? Ano gid ang perosa sang gobyerno? Ano gid ang perosa sang EOC? Hindi na ta magpalayo, bakulod na lang. Ano gid ang perosa sang EOC? Adlaw-adlaw ginhimo man nila ilang ginapang nga obligasyon. Si Doc Surungon ang deputy naton dira. Tulo ka bla? Nalatnan pa iya nagpositive patungod sa tubang sa tao. Do you think hindi na risgo? Do you think hindi na matutuod ang ilang serbisyo nga ginahatag? Mambal pa nga mismanage ba? And we continue to appeal. Maluoy mo Ang ako lagi diri punto at the end of the day is this. Before pa ni maglibo, mag-triple digit naman ang case naton diri, ang cases naton sa Bacolod. Before naman ta mag-lockdown, nga mawadaan naman kamo sang obra, tungod waay naman sang mall nga ma-open, waay naman transportation. Please, kung waay man lang kamo importante gid, kag hindi man lang necessary gid, hindi na lang anay magtipon sa kadamaan. Likaw na lang anay gather publicly, especially sa mga tao nga hindi nyo upod. Most importantly, kung di gid milikawan, sok-sok sang inyong nga mask, kag sang inyong nga face shield. Amo lagi na ang aton niya pangabay sila. Now, okay na ta? Or pinaka ko lumpat? Lumpat. You have another topic? I-discuss kong protocol. The same protocol ta. Okay. Discuss ta. Now, ang moratorium, hasta siya April 10. Subong Which is adlaw. kahapon. No, 11. Kagapon, Subong. sorry. Oh, 11. Ang nag-request si Tananya governors and mayors sa Biloga Negros, nag-request sila sang extension sa moratorium because Correct. kada ko kaya sang risgo. Libo-libo ang cases sa Manila, especially sa NCR and Cebu. Libo-libo. Ang punto na dali nga request sila for moratorium because hindi mo kontrolado ang tanan. Bisan may swab pa na nga negative, believe me, damo-damo mean nga makasulod sila. Damo-damo mean. Di ba? Especially sa Manila, baga bigat yung picking nga swab. Nga ano punto ko? The best way to combat bago ang mga variant is to protect your borders.
by not allowing anybody to enter. Okay. Now, nag-end sa agapon. Okay. Nag-appeal sila for moratorium. Mm. Supposed to be, Ang ang moratorium, ginpagwa na kagapon, kung in-extend o wala. Kaya subong siya effective Correct. mo. No kasala, subong tanan niya LSI, returning resident, ROF, APOR, kung ano lang himuon. Because may kapon advisory si national and regional. stuck sila mo. Yeah. Stuck on nyo sila. And Oh. I don't know kung ang last ko nakuha information niya gabi, gina-discuss daw last night ni National IATF kung i-approve or whatever ang ila decision. Now, dili ko anay sa OFW o sa Butang. ROF because hindi ko ka-intra sa returning resident. Kaya na siya ni Councilor Cindy Rojas, may mga gina-observe man sila yung protocol da. Ang apor, iyaman na ni Councilor Aying. Aisha Villaflor. Nga may araw, masang iyaman niya gina-protocol da. No, dili ko anay sa OFW. Okay. Subong aga, mabato na kami OFW. Ang ato niya team headed by ng Victoria Pareñas, no? Ng Jehan, Cavite, ni Francis Guanzon, DRMO, and the rest of the team, masugat na ya sa airport, no? Ay, dahil lang kayo na, may aeroplano na, may nahupa na kayo na. Ara, Ara sa so basi ang butong picture first, lang ko hanita ni o. what time? 7:25. I don't know, wala ko Sabi advice. ito ni Why ko, Silang tao ko- why ko di advice? Why man na ganun ang basa? Kung yung may maabot Buti kung nga hindi. may ara na, buti nga may ano na mo. Anyway, Anyway. i-assume tang may ara agad man eh. May masugat dito sa inyo sa airport. I don't know kung amo sila basi kung May masugat sa ilabot silingon, hindi yan makasugat ang mamilya. Ang Oo. LGU ang masugat. O, sige. Okay. Now, may masugat dito, tanan yung OFW ang nagamonitor subong at taga Bacolod. Bacolod lang not Negros. Guys, you have to understand, kikita mo sa hindi kay Chinding, ako naman yung mga sari-sari. Hindi ba kami part sa Negros? We are part of Negros Island, pero we have our own protocols na observe dili because Lone District kita. That you should understand, no? And mangkot mo nga alain ng pag-deal kay OFW kay LSI, malawig na ko extend ko pa sa imo, pero believe me, layo na sila nga duwa. Amo pasimplehon ko, layo na why na iya naghalin sa abroad, why na iya travel history si returning resident ay halin sa abroad, same kay Apor. Layo mo ni pag-handle nato ni sa OFW kay gina-quarantine sila courtesy of OWA. So 1 year na nga pandemic, I hope na tsindihan nyo na siya ang difference nila. Okay. Now, pag-abot sa OFW, dira sa may airport, isakay ka mo namon, check on namon ang inyong swab results, check on namon ang inyong documents, dalon ka mo tanan sa base center, is-swab and go. Libre na. Libre. Meaning, bisan negative na kamo sa Manila, and bisan nag-lapse in siya, kaya mga nag-lapse na yung result mo. Correct. No, Naglapaw example, Sunday, dapat mapuli. Tungkol sa moratorium, na-stuck up to sila sa Manila. Why is nakakigwa silang hotel? Correct. Kay quarantine na sila. Oo. And courtesy of OWA na siya. No? Now, from airport, proceed ka mo sa base center. Pag abot ka sa base center, swab and go ka mo. Meaning, ang inyong pamilya, dito na lang yung masugat sa base center. Okay. Dito na pick up sa inyo. Suliton ta, si OFW, why di kagigwa sa ilang rooms. Because the moment magwa nila sa ilang mga hotel sa Manila, automatically, hindi nila ka-avail sa libre nga sweeper flight, kag hindi na nila ka-benefits ang free nga pagkaon yung accommodation. So, I would like to, not 100%, pero I would like to presume nga si OFW, why include sa request for moratorium because isolated ni sila katama and negative na ni sila upon arrival pa lang. Okay, upon arrival sa airport, ika-5th day swab din sila. Klaro. Okay. May clarification ka Why sa na? FW. Good. Okay. Dire kita sa ROF. ROF. Okay. Dira ko yan may question ka. Wait. Sige. OFWs, please stand by. Because ang instruction sa ako ni OWA, regional, pasunuron ka mo. Kung kagapon ka na swab, kag nag-negative ka today, hindi ka pakapuli. Okay. Because ang unahon, ato ang na-stuck sang Saturday. Ang na-stop sa sugod, 4. moratorium. April 4. So, take note, nga ginapasunod yung muna. And Okay. sa kapamangkot sa akon, do we still need to secure SPAS or acceptance letter? OFW, wala na. Wala na. Because everything is being coordinated by By OWA. City of Bacolod and by OWA. So, why na kamo di lisensya sa amon? Because gina-forward yung mga names nyo diri sa amon. Why galing mayo time a day before lang Subong galing ko kabalo nga may plano na yan. Hindi ko sure kung OFW to, pero ang hambal na sa akon, maabot 3 to 4 flights para massive nga pagpapuli sa OFW. Anyway, nevertheless, so, klaro na siya. No? Klaro ang aton yung OFW. Pasunuro na siya, paunahon puli ang na-stranded sang Saturday, Sunday, Monday, then Monday, Tuesday, Wednesday, etc. Liwaton ko kay para klaro.
Ang na-stuck sang Sunday, which is nagsugod ang suspension and moratorium, is April 4 hasta April 10. So, ginhambal ni Councilor nga ang tanan-tanan nga matrip, pasunuron. Ang may mga tickets nga na-stuck to sang pizza 4 sang Sunday, Why ticket? April, I mean, ano ba ang Arrival. arrival tani. Oh. Amo na sa unahon, prioritize na siya. Yeah. First in, first out. First in, first out. Yung first kasi about sa Kasi diyan na Pilipinas, kay may mga ano nang kamuda. una ka magawa. Question. Councilor, what if naswab ako sang Friday? Ano na siya nga pizza? Sang Nine. Sunday subong? Subong 11. 11. pero Oh, Friday 9. Oh. Nagwang result ko, Councilor, 10. What if nadala ko sa trip subong? Oh. Mas swabing go pa ako, hindi na. Hindi na. Because within 72 hours ang result mo. Dala ka pa. Sulod yung gapon. Valid ka pa. But I doubt. Feeling ko swabing sa gapon. You know why? Hindi siya kapuli na yun. Unahon tong na-stock mo. Gan. So, it was just a point of clarification. Oo. Okay. Proceed na. Proceed. ROF. Anong difference ni OFW and ROF? So, iton ko na naman. Isa na katuig, pero kadamo ka pa sa hindi kay Chindi. Nami gina. Si OFW is OWA member. Okay. Si ROF, o kung returning overseas Filipino, balikbayan. Hindi trabahador sa GWA. Kung trabahador man siya, ay siya nag-agi sa ahensya sa Pilipinas. So, hindi siya OWA member. Amo ng difference sila. Kaya pamangko sila, ka-unfair. Nga na libre nyo sa OFW, nga awan nyo na libre sa ROF. Abi mo, sabat sa ako ng regional pagtawag ko, nga doon ano po, gano'n na ano mo ni panglason sa akon man. Tingnan na, kabaka-baka na ito trabaho, bayad, income, tax, si OFW. OFW. Hindi kilala, kaya may kilala siya mo. Kilala ko yun, nagkatulong na ito para mag-meet sa nobyo yung kano. Tapos subong iya mga questions ako nga ay gina-shoulder ni Uwa ang OFW, si ROF wala. Amo na yung ginhatag sa ako ni reason. Siguro hindi man lang, iba niya visit man sila nga family. Iba niya Taga diri man. Yeah, iban may importante man to yung ginabuhat sa gwa. Ang iyang rason ni sa Mosene. Ang bako ano gitang point niya drive mo, ma'am. Ang sabat sa ako ni sa Mosene. Councilor ang point namon. May kapasidad na sila yung magwa, sulod sa pungsod. That's why gani hindi sila covered namon. Yung after gina-blame ko siya, gina-question ko man siya mo. Sige ko, ma'am, si FW lang gina-cover nyo nga, hindi si ROF. Kasi palarios naman sila Pilipino. Ang iya explanation sa ako ni Samosene, si ROF, ilan na choice nga magwa sulod sa pungsod. Si OFW, why na sila choice? Tungod either because of this pandemic, papuliin na sila. So worker nato na sila, no? Trabahador na naton sila ang ginpadala sa gwa sa pungsod. Whereas si ROF is bisita, nagbakasyon, turista. Or nakapamanabi dito, or gusto mo bakasyon din sa Pilipinas. Anyway, whatever is that, amo nang ila yung ginatag sa akong examination. So, that's why, somehow, logical man, ang ila pa definition sa ROF and OFW. Kaya ako naluya ko sang at na ROF. Kasi sila nag-shoulder subong sa tanan dito. Ila bayad ang hotel, ila bayad ang pagkaon, ila bayad ang swab. Grabe. No, nga problema man na dito subong. Si returning resident yan, not much, yeah. Because ang struggle ni returning resident, stuck sa dito sila nga lugar. May gastos sila ticket and swab. Correct. Ang struggle ni ROF, gagasto to sila yung personal nga hotel. Hindi sila kagwa mo, why sila balay ito? Why na balay ang mga ROF nga bakalod nun niya iban? Why ito yung balay sa Manila, May returning resident yan, may balay pa to, So, standby sa boarding house, ito sa balay, samtang wala pang ROF budlay. Ang ginireklamo nila gasto kay Exactly. wala sila kuno expect na muna bala Moratorium. moratorium and probably may extension pa. So kung isa muna bala nagkuha na sila sa mga 15 Masubo lang gid nga 20 mil masubo lang gid ang naabtan ng moratorium. Sa totoo lang gid. Because wala ba niya moratorium before? Kung hindi man lang itaas ang case, hindi man delikado, gid wala hindi ka moratorium. Gani man. Alam mo nang gusto ka pa hindi mo sa ato mga tagpalamati. So nawala man ni. Why niya? Oo. Why non-stop ni ko sulod diya sa OFW garo F kag returning resident kag apor sa unaya sang way cases sa Manila. Kubudlagan niya pa hindi kay bisang iban, nag-moratorium ka lang iblaya kay do trip mo lang. Wala man may initiative man ang aton mga mayor governor. Kisabla sakit man ni may mga uton man tanga mga OF but not all inablang makahambal bla inablang do wagas mo bala. Inang abi nyo, abi namon concern ka mo sa amon kay gali inyo man lang gali gyapon minsan. I-reiterate naman namon liwat na mo may napatay na sa amon. May ang mga doktor nagpalalasitive na. Ang mga empleyado sa gobyerno halos wala gatulog. 24 oras gasabat sa mga query ninyo. Ano pagid be ang mga mahambal nyo pa nga wala ga care Wala sa concern. inyo. Wala concern. Amo na bla.
Kaya sakit-sakit lang mula. Di, But anyway, Kung tulungan ari ta mo, di. Ano before ka I na? discuss ang ROF moratorium, ROF nga ang plano ko sa ROF, we are talking about 500,000 people sa Bacolod. Correct. Hambal ni Mayor sa akon, pag mag-istorya kami sana nga ka-stricto sa protocol diya, we cannot Tunga sa afford milyon? na magtaas na yung death rate sa Bacolod. Hindi na Tunga sa pwede. milyon. Iba niya kahapon sa mga basilaya, pero ang akon diya priority, buhion ang syudad. Buhi lang tayo, okay na ko. Ang ginapangambal nila pero may paano kami? Abi nyo may concern kamo sa amon. Paano kami? Tip magisaba ibalik ko man abi. Tip paano man kami? Ang 400 plus thousand ka mga tao. 600. Oo, hindi kami gahambal nga may dala ka nga virus. Pero sa kadamo-damo ko pinasugtan na lang tanan-tanan. Wala na sang layi para dira kundi Mas risk na kundi sinaot na lang tadi kag mga kwan. Sulod na lang kamo di nga sulod. Tapos kamo na lang pong ko sa gobyerno kay ka mga alam gid sa inyo, No, di ba ang point na dala isa mo sa niyo? We have to understand nga ginahimo nato ang tanan dire to Correct. protect our own people as well. Hindi na nga tungod. The timing nga nang bingara kamo dabi. Oo, Walang gitaya. timingan lang. So, na wala man ni. O libo-libo man nagagawa sa diri before sa wala pa nag-spike ang cases sa Manila. Galing kiti kaladlukan diya subong ya. Maluoy ka man sa mga tao diri sa aton. Anyway, nong tapos ka na Antes- yung ROF, tapos ka na. Antes may continue, ari gali nag-istorya nagali kanday Governor Toto kag Mayor Jerry Treñas ang Iloilo nga may posibilidad nga may isirato nila ang ilang Wait lang, balikan ka na, Nay. Oh, sige. Go, I need to settle on the ROF. Oo. Ang plano nato sa ROF sa Mosene. Mm. Ang tanan niya ROF nga nag-apply SPAS nga may swab result na sang Saturday and within this Yung week. Saturday, And within this week, i-approve ta today. Okay, ROF, hindi OFW ha. Kaya wala ko choice. Anong ko ni karon kay wala Correct. advisory si national kag si regional. Mayo na. So ang akong plano isa mo sa Pamati, hindi sila subong. ROF pamati. Apply ka mo sang inyong SPAS, i-attach ng inyong swab result, no? Kaya i-approve ko ang inyong SPAS. Kaya ako din nag-approve being the committee chairman on OFW and ROF. But Good news na. hinali gumawa ang extension sa moratorium today, wala ko control sa mga airline. At least we have done our part. Oo. Ang point lang isa mo siya pag may SPAS approval na kamo, that is already your ticket para makasakay ka mo balik sa Bacolod. Gusto ko lang galing i-reiterate. Kuway ko kabalos ng desisyon ni national kag ni regional. That's why I will take the risk of approving your SPAS. Pero hinali gumawa na siya within today, kag hindi ka mapasakyo na airline, hindi ko mamahimo. Because private na siya entity ang mga airlines naton. Ang imo i-approve mo lang niyang SPAS tungod nga ang moratorium, ang covered sang suspension sang moratorium is 4 to 10. Yeah. Ang 11 karon wala man sang extension. Oo. So that's why pwede mo ma-approve. But Oo. at the end of the day, nagambalik ka nga kung may decision gulpe karon, unang problema, Oo. wala na tanang may mahimo. National IATF always ang nagapangibabaw. Miski ikumparar mo sa local government unit. Amo ginapirmingin nyo tandaan. Oo. Sila na to yung naghahatag sa desisyon. Oo. Nagapapil lang kita. Correct, Or exactly. nag-a-appeal lang kita. Nag-a-appealar lang kita sa aton man sitwasyon Yeah. sa ila kahit hindi man nila mabalaan kung ano to di. Nang tsakto to yung mga punto. Isa pa na gusto ko i-clear once and for all. Gambas lang nga si Bacolod, hindi iya kahimo sa desisyon niya ila. Hindi iya kahimo sa desisyon niya aton because under kita sa layin ni regional and national. Emphasize ko na siya. Ibang jambal nga waay kamuda desisyon niya inyo. Hindi pwede nga magihol na kami sa we can manage within Negros kaya ta. Oh. Kita mo kita ganiya po niya we are still independent sa aton mga desisyon dito sa Bacolod. But as a whole, we are being governed by regional and national. National. Meaning kung anong desisyon ni national kag ni regional, why choice sa Bacolod. We are bound to obey. Una, kung may alita di patakaran sa syudad sa Bacolod, sampo lang ha, iagi na sa regional. But Region 6. Pag-approve sa Region 6, ipa-approve pa na to kay National IATF, but silingon sa national. Kung okay kay regional, pero hindi okay kay national, why gyapon mo? Yeah. National gyapon na National mapati. gyapon. Ang regional, gabulig na lang sa apilar. But silingon do ga-apin black, doon nagabulig duso. Question pagid. May mangkot. Saan naman lockdown sa Bacolod? Saan naman lockdown sa Negros? Guys, Saan ang naman lockdown, iyan lang gina ni national decision. That's why ang ga-announce kung ECQ o kung GCQ is si President Duterte. Hindi nyo kami pagpamangkoton sa Bacolod because why na sa kamot namon ng desisyon. Rest assured, no? Ang pasalit namon sa inyo, nga pag may desisyon na gani, i-update dayon namon sa inyo.
tagaan mo na yun update as through my Facebook, through PIO, kag through sa mga programs, kag sa mga press release naton. So for now, wala sang lockdown. Kabudlay gid explains sulit, wala sang lockdown not until i-declare sa national. Another question. Tomorrow, mag-GCQ na si Negros nong? Does it GCQ. mean sarado na si Sipalay, si Hinubaan? Does it mean may border na si Bacolod? Wala. Wala. And not unless ma-declare si Gov through his EO nga kada town and municipality i-close nila o kumutangan nila sa ang check-up point. But si Bacolod, wala. Because si Bacolod is under MGCQ. Open kita gihapon niya sa bilog nga Negros Occidental, within Negros Occidental. Okay, klaro? Now, question. What about sa boundary sa Oriental? Strict sa bang hindi? Stricto. Stricto. Because si Oriental and si Cebu, Region 7. Darohan na. Region 7. Hindi sila parts ng Region 6. Part sila sa Cebu. Yeah, Region 7. Region 7. Oo. Cebu is Region so, 7. ang aton lang kita yung open niya is ang within Negros Occidental. Within Negros Occidental. Okay? So ano ba lang mga patakaran? Oo. Sang Dumaguete. Wala ay Oriental Doon nagkapangayo sila sa balasang swab mo or saliva antes ka makasulod sa ila. Siyempre, para sa man sa aton, kapanigurado man sila. Kuha niyo wala base, hindi lang naisulat sa bakulod mo. Tanan-tanan, subong, ginaproteksyonan niya ang inner circle niya. Ginaproteksyonan niya para hindi Imagine na bala, sige lang takawaswas sa gobyerno. Kung hindi ko ng pagprotektahan, ma-ECQ kita para sa tabo sa Cavite, nga sa salakyan na lang ginabutangan dextrose ang okay man na sa inyo. Hindi ginanami wala obra. Hindi, way biyahe. Damo-damo naman mawadan sang obra. At the end of the day, nakapuli ka, pero at the back of your mind, sa heart mo, tulo ka bala? Oo. Amo na in-emphasize namon subong. Nga ginambal tani. Because need natin ipaitsindi man sa ila ang isa ka side of the story. Oo. Kay we understand, we sympathize, we empathize, we feel you. Di ba? May basa ko dyan yung counselor, budlay-budlay sa amon yung tani ari ka sa pa. shoes namon. Oo. Ang sabat yun siya, Ma'am, 1 year ko din nagrisgo sa kabuhi ko sa OFW. Aga sa subong garisgo. Gagas sa subong. So, hindi mo ko pwede Pero hambalan, tanawan ta sa gawaay ka mo sapatos mo, na mo please. na batsagan. Because since nag-start ni nga pandemic last year, ginatag na sa ako ni Mayor Bing, April 28, manag 1 year na ko de. We feel you, we understand. But at the same time, we also appeal for your understanding and patience, man. We cannot put the lives of our fellow Bacolod nun at risk. Not sarili nga ikaw, ang balimanong gina, not sarili nga ikaw, ang may virus, pero tanan niya exposed dira sa Manila, makulbaan ka. It's not you. Base hindi man ikaw, base tinlo kaya, base safe kaya. Why? This is not about you. This is about the condition of NCR. So, tinguha lang kita dire, suliton ko siya once and for all, nga akas gina-observe natin nga protocol. Kay kamuya man, bam lang kamuya nga kagarot sa inyo da, kada protocol nyo, kapos na sa inyo maghambal. Pero once mag-open ang border, ka mag-increase ang cases natin dire, ikaw yaman, baka lang yung kapalagpat sa protocol nyo, stricto ka mo, sino bakaon sa mga tao nga way obra? Correct. Sino mapasakay ni taxi, jeep, tricycle sa mga tao, kung naman transport, hindi ka mo. Kaya mo ni mo, amo ni siya mo. Kung pasugtan ka, sampol ikaw, kung pasugtan ka, unfair man na karon sa iban kundi sila pasugtan. So ambot silingon tanan-tanan ka mo pag gusto na lang. Oo. Ti ano na lang nang gwa. Correct. Mamba kami nga, kami nakaswab man kami, i-open nyo na lang na. Unfair na siya. Kung i-open naman sa inyo, better yet, Libo-libo na. Libo-libo ka mo. Apor, open mo na sa aportanan. O, pag gusto ko sulod, amo na reason yung explain ta. For people to understand, especially those who are stranded, nga we are doing this for a reason. Hindi na siya gindesisyonan sa way lang. Okay? But pag sabton tala nabla counselor Sige, ang questions. question. Ano kuno ang requirement magpa-Manila? Rosalie Guadalupe. Okay. Wala kita restriction sa outbound. Daron ta. Ang restriction naton dire kag mga moratorium pasulod sa Bacolod. Kung magpa-Manila kaya, kag pasakyon ka mo ni airline, wala problema. Pero ari problema nang I doubt kung si NCR mabaton sa buong domestic. Sa totoo lang. Duwa magabaton si NCR sa buong domestic flights. Wala tanan. Oo. Pero sa question nyo, kung magwa ka mo, waay ta problema. Ang i-comply nyo sa airline. Ano pa ngayon airline sa inyo? Kaya hindi mo niya kami mapasakay sa inyo. So sa questions na sa buong, what if Manila kami? What if Cebu kami? Deal with airline. Ano ang iset yung protocol ng airline sa inyo? Because strict lang tayo sa kasunod mo. Kung magwa na ka mo, inyo naman aya. So I don't know. Wag ko kabalo, pero waay ta problema sa pagwa. Okay.
Sweedy Rosales, ano ang curfew hours ng Bacolod Consi? 11 to 4 a.m. Hindi kita part sa Negros, liton ko. Okay. Councilor, ano ang protocol ng Bacolod to Iloilo and vice versa for now? Okay. You mentioned a while ago nga base, nagmuno si Jerry Treñas, si Mayor Jerry Treñas sa Iloilo, ang istoryahan nila today kung anong plano nila sa Negros and Bacolod. And Iloilo. And na-mention niya, ipagwaya sa Bungadlaw. Sunday. So ang decision. standby. I-post ko sa akin yung Facebook account kung ano ang decision. But for now, anong tawag sini? Open. Unhampered. Si Iloilo, Bacolod. Unhampered. So, whatever ang decision na ni Mayor Bing kag ni Mayor Treñas, i-update ka mo. For now, open. Unhampered. Why problema ang gusto sa Iloilo? Diin pwede ka fill up sang espas. Online ni May siya. link na siya. Galing kita budlayan kung maghambal di kung anong link ko. Pero, pwede mo ma-share ka rin sa account mo. Kwanta Please follow Mark Gabriel Salanga nga Facebook or add friend siguro, I don't know. I-post yung link sa Espas. Dugan yun ang Espas nga link para sa PIO man po. I-search nyo ba sa PIO ng Espas nga link? I-lead ka muna sa update sa link. Ano pa? Councilor, grabe gid pag slim mo kag pagwapo mo. Ay na, Be? hindi ang may-ari na di ang Taon di, tradi man. Why man? Nangawa ko dito ano magyapon? 40. Oh. Nami tsura ko diyo. Tabla, gamay ko dito gurot layo gurong kamera. Hindi na gamay ka manggid. Anyway, magapangita ko di. Okay. Sa Oriental sa naligad wala RT-PCR test requirement my flight kay tungod sa timbang ni Rafi Tulfo nga nagbiyahe. Oh, grabe. Wait lang ha, balik ako ng timbang ng timbang. Oh. May kapangkot from Cebu to Bacolod nga OFW. May chance ha mapuli. Yes. OFW. Yes. Klarohan ko lang kami naman, konti sa akon. About naman niya sa, against Luiton, ang returning resident, hindi ko na siya masabat pa, kaya for sure, ginastudyuhan na siya ni Councilor Cindy, ang apor, ginaplanuhan na sa buong ni EOC, kag ni Councilor Aisha Villaflor, no? Ang OFW and ROF na ginanay, ang ato niya staff nung i-alert sa Espas. Okay. Sa ROF. I-alert ko na sila pagkatapos ng programa. Okay, May biyahe ano na po question? ba? Manila to Bacolod. Manapla area po ako. Ma'am, for now, Manila to Bacolod, wala pa for now. Ano question niya? Na may biyahe na po ba Manila? Ma'am, anong status mo, ma'am? Ano ka, ROF, LSI, OFW? Okay, for Bacolod to Mandawi, vice versa. Kung magpa Cebu, ay problema. Pero magbalik dire, I think kung nakalapaw ka 5 days or basta dapat required ka 72 hours nga swab. Galing mo moratorium eh. Oo, so kung wala man extension sa moratorium, pwede ka man yung asulod sa Bacolod, basta waay extension sa moratorium. Promote Espas safe. Yes, correct. Widely accepted as sa Google Play. Ang bali sa Rafi Catalano, matyak to ni, please promote Espas and safe PH app applications widely accepted. Ara siya sa Google Play. Okay? Widely accepted So please, ano na ka mga daan? I suggest download na ka mga daan na lang guro. I-save nyo ang Espas kag Safe PH nga application. Tsakto ni ka sa Rafi. Katalan. Good morning, sir. Kung si masugat na naman ng FW sa Bay Center. Yes, tungod home quarantine na sila. Pag-abot na sa buong adlaw. Airport, wala. Oo. Bay Center sila ka. Kasalien, good morning. Ma'am Eleanor Fukuda sa Japan. Good morning, Ma'am Romel Eleanor. Salatan, sa Samek, Romel Ano ba Salatan. yung question di? Damot. Good morning, Councilor. As of time, wala pa kami update if makaupot yung super flights ang OFW. Yes, ma'am, ang nanganan nyo. Because why pag maka na update, unahon to ang na-stranded sa Saturday and Sunday yung mga OFW mo. So, standby ka mo, anay. Pasunuron na siya. First in, first out na siya. Councilor, anong protocol sa Bacolod to Iloilo? Why pa? Nang unhampered pa sa subong. Subong daw magwa ang desisyon ni Mayor Jerry Treñas, kag ni Governor Toto. And at the same time with Mayor Bing. Family, Mahomitano and Verdi family sa Pulupandan, good morning. Nambal ni Bandel, no? Damo ga monitor sa atong bilog yang Negros nung grabeng ang monitor sa buong. Sa Oriental, sa Ligad, wala RT-PCR test nga required kung mag-flight. Tungod, ang timbang, amo saan ba gina? Ni Rafi Tulfo, nagbiyahe, bisan positive, iya, fiancé, kundi gin pa require sila RT-PCR test. I don't know. Why hindi ko kaya lang timbang ni Rafi Tulfo, no? Sa kay Azel Nu Zork, amo ni Blambudlay, ginapang suloy nila Aled, Sir, ari ko Manila na quarantine, need ko man magpa-register sa Espas now, OFW ko. Wala na. No, basta OFW on automatic sulod. Nagdala paghihapon Cebu gamay na lang di kaso.
wala na kami di surge cases. Okay, ipa-check natin ko, no? So, meaning NCR, lagi yung taas. I-double check ta. Ari, Councilor. Dr. Jen, kag Migo Hanel, Bangkaya, good morning dira sa inyo. Councilor, Okay. sa sunod sa kay Kapilastique, we truly understand, Councilor, na you're protecting each Negrosanon. And Bacolod nun, ma'am. But we hope temprano nyo pa ipagawa ang protocol. Kay kamahal padaan sang swab, especially sa amon nga mga returning residents. Tsakto na. Kami di sa NCR nga manugpuli na tani, take man precaution. Ako 3 months na nga wala gagwa sa amon nga boarding house. Tsakto na yabon to. Galing kaya mo niyo. This is an emergency case. Okay. As much as tsakto na siya, legit na siya. Tsakto ni. Kaya kung ako Concern dito, mo. same man na siya mo. Lato bala, magasto kasi imo nga swab. Ang swab naman mahal to. Correct. Galing ka budla man maghambal bla, pero hindi ko bla katsindi nga bla kamahal na isang swab. Gani. Actually, gina-recommend ko sa ila, Councilor, saliva. Barato Half sa the level price, 2,000 lang. Oo. 1,900 lang gani iban. Oo, balik ka to sa. Oo, sige. Amo na punto galing Ang desisyon na come up na siya tungod emergency case ato ya. Correct. Hindi why man emergency case nga next week ko pa desisyonan. Mm. So ang katapos na galing di man bikitang naga-desisyon mo naga bastar lang matabi sa information sa ila no. Ang akong pagitsindi sa mo sini. I cannot speak on behalf of the mayors and governors of Western Visayas no. Kaya nang kita tinguha lang mo tadi yang mag-connect sa pumuluyo ta. Kaya maluoy man tanga wagis less source of information. Pero amo na pagitsindi ko. Sang na-consistent libo-libo ang cases sa Manila. 10,000. Imagine na bala, 10,000? 15,000 a day? Dinilugla ako. Nakakita 15,000 Oo, plus 15,000. in a day. Sa na-consistent siya, libo-libo ang cases, nag-panic si Western Visayas. And ang tendency mo, tendency sa mga governor, tendency sa mga mayor, is hingagaw, close ang border. Before pa mag-surge, before pa magdamo-damo, sulod dire, kag before pa malatnan ang greater majority dire. I think amo na pag-itsindi ko. So, amo na siyang reason. But ang iya nga punto, tsakto na siya nung, tsakto na siya. Galing kiti, hindi mo baktan kung pilang cases every day. Tani, kung na-discover ito, tani nga, may vision ta tani nga ba, sa sulod sa 4 ka adlaw, 15,000, 10,000 ang cases every day, sirata. Kung tani, kung nabalaan ta tani earlier, o kung may mata ta tani nga makita ang future, tani nag-decision ta early. Correct. But hindi. Sakto ng term mo, tala may mata ka nga. Oo, hindi, gulpi. Ang search nga, dati mong paktan. Gulpi lang mala kanya nga pagwa 15,000 nga case a day, 15,000 a day. Sino man yung ma-expect niya nga ang case ng Bacolod from 0, 1, and 2, naglambot sa 50 na naman, 40 na naman, imagine na ba, 55 pinakataas. Oo. Hindi ka naman expect NCR. Ang bilog ng Pilipinas, halin sa tulotawhay na, ginhalogan na, sino man expect nga 15,000. May ara yan sa kadlaw nga 15,000. So, amo na bala, hindi ta mapaktan. Nung, Pwede kita nikaplano, sakto na may mata ka, magkita mo gano'ng future, pwede na. labi man ako, nung mo comment ka gano, Amo na ganun sa isa ko. kaya ta pa ni ano. Sige lang, wala pa man si nung boy. Buta mo. May biyahe, Bacolod to Manila, ang returning OFW. Kung may ara for now, ang OFW. Ano to, sorry ka. May biyahe, Bacolod to Manila, ang returning OFW. Yes. Oo, may ara. Ongoing. In fact, 3 ka flights, 3 to 4 flights, kuno subong adlaw lang. Subong lang adlaw, ha? Massive, di pagpapulit sa OFW. Ang mga na-stock, pero, klaro namon, ang mga OFW, kuha na siya, ipasunod na siya, nay. Kundi, dumdum ka mo, tagaan moratorium sa nagligad nga Sunday, Oo. April 4, Yeah. iwayan naging pabiyahe, hasta April 10. Butsilingon, ang mga na-stock dito sa mga point of origin like Cebu and Manila, unahon na sila. So kamo, kung bag-o lang kamo nakaabot, may biyahe. Pero for now, unahon to anay ang first in, first out. First in, first First in, first out, ha? Nung. Sige, tapos na, meron ka pa? Okay. Okay. Kaya meron di, Consular, kung asymptomatic ka, kinahanglan gid magpa-facility or home quarantine. Facility gid. Bisan asymptomatic ka? Oh. Okay. Pag-positive ka, example, taga masilingan ka, nag-positive ka, facility gid. Okay. Because we cannot afford nga ara ka sa panimalay mo, kinilatnan mong imong mga pamilya. So, i-facility ka na lang anay. Anyway, healing, the venue lang man na siya. At least ma-contain lang bala. Kasi siyempre, kung wala ka sa balay nyo, hindi maligawan may bisita. Ang family mo, gasulod man da. So, gina-facility sila ni EOC naton.
Okay? Speaking of VOC dapat- na teroon ta, kabalo ka nga sa iba niya lugar, like iba niya mga LGU, ang mga positive bala sila yung provide sila pagkaon. KKB ang pagkaon. Sa aton Iloilo, Subong. Oo. Sila na. Iloilo? Oh. Sa aton blaya libre gyapon. The Oh, city tima of sila. Bacolod, si Mayor Bing nagaprovide gyapon niya pagkaon every single day. Aga og to gabi. Ina-mismanage pa. Yeah. Ina- Inaawa niya ta budget. Mismanage ko, no? Inaawa niya na budget. But- Kabalo ka nubo sa mga aton niya collection sa isang city because nag problema ang mga business sectors. Despite Sinadya na that, lang. gina-sustain ang aton niya mga cases diri, ang aton niya mga positive cases diri. I hope ma-appreciate sa tao. May dilig. Dapat istriktuhon man gid diri sa local, dira sa Central Market, gaginutok man da. True. Wala physical distancing ang jeep. Yeah. Subong magsakay ka sa una, 4 to 5 lang kada side. Now, 6 na. Ti may nagalantaw sina. Actually, ma'am, mami, Sakto na yan. ang si Civil Assistant Ernie Pineda, Oo. upod sa kay Colonel Lester Liada, upod sa Police Station 6, sa kay Sir Kokoy, sa Libertad, gintipo na sila. Ginmeeting na sila sang nagligad nga Friday. Kay ang concern is amo sina. Hindi lang meeting, ang ipatigayon sa Libertad, Central Market, kag Burgos, nagrekorida pa sila sang ano nang itawag na? Yeah. Mike, nagrekorida pa sila. But silingon, nakita ina nga concern sang LGU sang syudad sang Bacolod. That's why nagpatigayon nila sila. Isa-isa gin meeting. Balo ka, super spreader nimo ang market mo. Kaya tanan-tanan, pagkaon yung inisuryahan tayo. Ang tao yung mabakal gid na. Ang tao mabakal gid na sang baligya. May ara pa da iban sa imo. Pero ako bilang kabayan sa LGU, I must admit, hindi ko kaya. Pero try. Ang ako niya gina-emphasize diri sa Musone, just like sa kapulisan, mga government official ng police mo, i-blame tang police tungod kidamo to tipon. 1:1,000 tadi. Isa ka police, isa ka libo ka Bacolod matayan ni ano niya na. Same din sa government. That's why gani we continue to appeal. Kamo nga naga-monitor sa buligin nyo kami. Bisan piyak balay mo na lang or close mo na lang a friend or timbang nyo na lang. Warning sila nga kung di into gani nga nagadugok, likaw sila. Correct. Because ano ni gobyerno? Ano ni gobyerno man ayaw ka alang nga man pang kugon mo na isa tos libertad Ahay. nga mugtas kay ay Correct pang na. pitkon mong ilong. Correct na. Tapos anong guwa mo sana pintas ang gobyerno gapang yaw-yaw to gapang akig to. Guba ka naman. Feeling ko ibalik nila to ang time nga antes ka makasulod, dapat kumplito ka. May face mask, face shield ka. Dapat kag antes ka magsulod sa mga, di ba, legal disipyo. Mahugas ka na kamot kag mapang alcohol antes magsulod sa mga market. And even sa jeep, Ah. sa jeep, mapati ka, kigan sang pulis, kapag ka pa pulis, digad mo, mga way gamas sa jeep. Task force disiplina. Yaw-yaw, ng pulis, di hamak mo. Task force discipline. Labay ko sa home site, sa tubang kay Sano Blamin, labay ko. Pero ting buyayaw sang tao sa pulis, kay ayon tabo nung sakay sa jeep, buhay sa mas, dilakop sa pulis. Di hamak ng buyayaw sa pulis. Sa pinsar ko lang, ayala. Di ta ni mabutan sa kagulingon ta. Sektohon mo, dakpon mo gaano, iyakyos ka pangwarta. Iyakyos ang pulis ka pangilkil. Tapos magtumpok ang tao kag sala mo mangyapon tungod wa mo tugin pang Wala ka nibutangan sa buli mo. The only thing nga gusto tayo emphasize sa mga we need your support and cooperation. We need your support and cooperation. Kung gapasaway ang iban, make sure nga ikaw wala. Correct. Kung Bisan mo na lang gatipon ang iban, ga-party ang iban, why ga-observe sang protocol, make sure nga ikaw wala. bisan na mo na lang. Isa mo na lang na. Oo. We continue to appeal for that. Hindi mo masarangan tayo sa Si Nes Hasan, gin-clear ya ahay, 5K po ang swab. Mahal. Ma'am, try mo ang saliva sa Red Oo, Cross. oo. Kay Kapag mas lapit barato. 2,000 lang siya. Mas maka-discount ka. Mm-mm. Anyway, ginabaton man sa gyapon. Valid na siya. Ang hindi man lang mabaton is rapid kag antigen. Mm-mm. Isuliton kit naton ang swab, both sang ano ni ka red wag ko lang ginambal. Saliva ginabaton na siya. Ginabaton siya. Okay. Okay. Nung i-emphasize ko, kaging clear ni Sir Rafi Catalan, ang sa national is staysafe.ph and SPAS ang gina-require. STAYSAFE.ph y space. Okay? Check nyo sa Google. Ara na siya. Trace contact tracing. Ang sa trace naman niya, Iloilo travel and even in Bacolod sa airport. So, meron mo na siya. No? All you have to do is just to click the word trace sa Google or staysafe.ph or SPAS
Bacolod ara na siya ga-appear. Thank you, Sir Okay. Rafi. Salamat. Okay, Kay Ma'am okay. Hani, Good morning. Yes, Abot ko nagalantaw na sila. Oo, Pre Romel. Pardilya kag Lara. Ang hinalang tada, musta? Palihog lang ko init kay base makahigop tada sa bao. And again, Cons, ang OFW magpulo di ang results ng swab. okay, and again, emphasize nato na please update kita mo sa PIO naton, nya page, Bacolod Correct. PIO. Pag Correct. sa ako niya account, nag-share man ako dira. Sa kay Mayor Bing, nga account, no? Bing Nordia or Evilio Nordia, even sa kay Vice LC, nag-post na siya sa mga updates dira, no? So, tanan niya information, niya matipon naton, i-forward din na siya naton. Okay? May concern man din talisay, Sige. kanami man. Kanami sa mga aton nga mga viewers, kaya naghahatagid sila sang update man sa aton. Talisay Public Market subong kay Marie Garcia ni sa Talisay. Talisay Public Market subong nga Sunday close. I think every Sunday na Primark i-close nila for disinfection and kagamo. Damo tao guro namin ni Marie Hindi ko hindi kung good news to bad news. Abi ko na may ansang i-close. concern. Ang last word niya kagamo. Kay damo tao guro. So anong punto to? Ang punto is that isira nila tungod para hindi mag-cause ang tinumpok. Sa punta Kagamo, kagamo, meaning kagamo kung pasira. Kay kagamo. Budlayan mo sa Kay Facebook, ay wala emotion. Kay kagamo na naman dili sa Talisay. Siguro amo na gadamo naman ang tao. Oh. Amo na ako nakita na. Mga ka-action, hindi na talisay ang gamo. Bilog ng kalibutan. Tanaw na sa Libertad lahat. Bilog ng kalibutan. Ka-struggle niya sa ano yan. Ay, singanan niya. Kabudlagit sa buong sitwasyon. Si Presidente, sa buong hindi ka panghinamos. Ang makulibulibong kaysa tubang niya. Hay damo kinanglan pa kon mapuli kami halin sa Sipalay pakadto dire Wala. or vice versa. Wala. May kinanglan pa sa Sipalay. For now, Wala. pa. Sipalay to Bacolod. Tigiyan ay ka province actually. Why? So, may update na sila karon. Open. I mean, Not until, no? Bacolod to Sipalay. You know nga confuse sila because ang Easter, sang Holy Easter, sang Holy Week, gin-close ang border. Kagani pasulod lang Ang naka-reserve. ang may mga reservation. So, ang mga na-confuse wala, siguro. wali. Wala, Oh. wala, For now, tabling. wala pa ya. Wala pa. Not Bisan sa until iyo. tomorrow, mag-declare na gani mag-release na sa iyang EO si Gov Bong, kag maghambal, sabi nga ang mga LGU must observe their own Correct. protocol. Dila na masira. I suggest, mamati sila karon sa kay Vice Gov nga program. 2 programs karon. Anti sa amon. Anti sa amon. Pagkatapos sa amon. Okay. So makadto kita sa aton nga greetings. Oh. Kag promotion, ang mga advertisement mo da. 365 na lang. Pero wait ani karon 365 lang ani nga ako ni i-promote kay para Jojo 3635 dira sa likod sang Panasonic. Kung gusto niyo magpalimpyo sang inyo nga mga salakyan, Yes. magpa-detail, nami kay dala na tanan motor man dang imo kun ano man dang nga vehicle pwede na limpyuhan. Kag may mga back to zero na sila nga promotion. Kundi nabutangan mo ang salakyan mo isda, tapos bumaho sa kanalipatan mo para sa ginimo nyo. Why ko to kabilin? Para sa ginimo nyo. So, sila to nagpahamot liwat sang aton nga masalakyan. Ang 635 Cafe ni Parijojo dira sa likod sang Panasonic sa Helvetia. Hindi magtalang, kaya makita nyo na ang karatulan ng dako 635 Cafe and Car Wash. Yeah, and before ako malipat, happy birthday sa aton niya agot. Ay, ho, si Mariah Claudette Salanga. Happy birthday. Maraya Lawing Salanga. Pila na si Subong? 29? Oh, 27. 19. 20 na siya. 20. 20 na siya. 20. Ay, may edad na siya. Yes. So, pwede na siya kuno ka lagaw-lagaw magtapos ang tawag sini, ang COVID-19. Yeah. Lagaw-lagaw naman na siya po. Kung si Stephanie, pila Subong Stephanie sa Langga, 22? 22. Manog Ay, 35 na yan, Stephen. Tsura at 35. Oh. So, ikaw be, kung 22, may manghot ka nga nag-20 na or 22, would you allow them nga boyfriend na? Depende Pwede sa na. ila. Pero as much as possible, hindi lang anay, no? May desisyon na sila na ila magamon. Sa bagay, ikaw gani. Ako gani, 19, Charla. may agot na. May subang na. Pila ka sa nag-gawa si Ambe? Mga 20. Oh. Tisubong niya, may paras namin kadako. Oh. Anyway, happy birthday, Mayang, no? Ang ako nagidaya, ang advice ko siya gabi, kay ang uto ko, way unod,
gapaminsar ko sa mga protocols, mga problema, at dili nga ginatubang. Sa kabataan niya monitor subong te. You know, the only secret niya mahatag ko sa inyo, based on personal experience, is really exercise and matamat ka mo commit sa inyo kagulingon sa Ginoo. Inabalang you discover him. You discover him sa inyong kabuhi. Because kaluoy gid sang isang isa kayang people nga madako siya nga way sa kakilala kung sino galing iyang creator, kag sino galing dapat tangpan. Ako ya tested and proven sa ako niya life. Why ko yung labot diri subong? I am nobody. Why ko ya may pabugal ya? We are no. Kung why ko good thing lang gid, I'm very thankful lang gid yung mama kay papa naton siguro nga gamay patagin introduce ta sa Ginoo. So, young people, just a piece of advice, and you have to believe me, okay, this is a personal manifestation. Nothing is impossible kung may relasyon ka sa Ginoo, because ang tanan nga opportunities kag tanan nga direction sa life say agahalin. We can only do so much. Sana mo kapisan, sana mo kapaningasog, lain nga may direct nga contact sa iya kag may Ginoo ka sa heart sa life mo because ang direction mo is clear. Greetings. Klaro. Lalangkit. One time. Sige lang, okay lang, way pa man si Kwan. Sir, please answer our question if GCQ sa Lunes. Sir, sa province na, sir. Province na ang ma-GCQ. Ang syudad sa Bacolod, for now, isulit taliwat, is Modified General Community Quarantine. Gihapon, o kon MGCQ. Until? Ang Bacolod. Until April 30. 14. 14, March change siya every 31. 15 days mo ang EO. Ang nabutang sa executive order, kay wala pa nalapawan. 30. April 30, pagyapon. So, until April 30, MGCQ taya. MGCQ ang Bacolod. Iklaron taliwat, March 31 nagsugod ang gipagwa ang Executive Order number 15. Effective April 1. Hasta ina siya sa April 30 ang Yes. syudad sa Bacolod, MGCQ. Yeah. For now. But, iklaro naton, pwede na siya always and anytime malapakan sang National IATF. Kung may decision Kita yung sila. taas kay cases nato dire. Oo. Duwag ka pa mangkot kung mag-utod. Yes, mag-utod kami, sir. Galing kate tsura do 40 na. Magulang siya. Magulang siya. No, galing do 40 na siya. Oo. Valid na sa. Valid ang saliva. Yes, sir. Valid gid ang saliva. Mas barato siya. Sa Red Cross ang asa, tandaan nyo ha, wala na sang iban nga nag-offer sang saliva test kundi Red Cross. No, mag-offer nga iban, pero gina-honor tayo sa Red Cross lang. Red Cross. May nag-offer nga iban. That's why nga iklaro ta gani nga Red Cross lang. Kaya ang iban base hindi na siya regulated sang DOH. Base budlay. Greetings ta. Okay. Good morning sa kay Turued Meliesa. Hi, Turued, morning. At Tito Pros Leonardia, kapamati gid subong. Kay si Boys. Kay John Dungon Kag-ami, Precaloy Espino, Victor Susan, Attorney Martigo, Romeo Sobaldo nga nag belated happy birthday gali sa kay Attorney Martigo kag Romeo Sobaldo. Adon na lang gumata. Kapamilya. Don Di Blanca Priting sa Fortune Town, Sota sa Japan, sa kay Yeni, sa kay Alien. Suki. Don Di Blanca, Pamilya Toledano, mga taga-barangay 4. Venus family, no? Richard, good morning. Espanyola family, Prejipoy, Alex Montesa, Prejisi, Samig Boys Basketball Club, Rostom, kag kay Ihado DM. Sa tanan niya, nag-monitor sa Aksyon Radio Bacolod, kay Tito Bebeng, kag Ernesto Horilla sa Alihis. May OFW nag-chat. Ano ko no? Anong size ang motel? 11 batang ko din. Para sa size tel? Ako niya. Ako naman ko din ikaw. Di lang mo, pabati mo ka rin, hindi ka gets bala mo. Pabati lang eh. Siyempre, Pati, parehas joke ta. Hi, Jolens! Good Christopher morning! Masconiana, Tim Querido, James Yap, Alan Sixto, Herbert Besa, Thea Tro, Gulianshan, Jake Bilbao, Manuel Ongero, Julio Somes, Lore Dedolo, Cristo Blisada, kag sa tanan niya katapos ang Police Station 4. Sa kay Mama Ed, Papa Junior, Papa Fred, Mama Jo. Sa kay nung Noel nga nagapamatig itsumong sa Tianggid sa Patria. Amo man sa kay President Celso. Kag sa tanan niya taga Patria Village. Okay. Hindi tanan ni maisa-isa, gusto ko gid tani. Kay ubos na gid ang amon chimpo naglapaw na gid kami. 9/11 ay. Dapat 9 lang kami. Baw sa tanan-tanan. Okay, sa kay Ma'am Lorena Ramos. Ma'am, good morning. Stay safe kuno konsihat. Thank you, gid sa wala untat nga support sa kay Maya. Good morning. Sa kay Opre Jipoy, salamat. Welcome pre anytime. Glenda Dominado Aguilos. Good morning, man. Eddie Adorio. Good morning. Laika Magan. Shout out sa National ID Registration Team sa Bacolod. Taga ano ni Guro, Registration Team.
Girly Canonoy Cardiente, good morning Bacolod noon, stay safe. Catherine Española, Caniete, please, for clarification. May swab ang baby nga 6 months. Yeah. Pwede. Do required na siya gani. Pero I don't know, depende na sa kung negative na sigurong parent eh. Thank you, Sir Mark, kag Councilor Sir Elsa, inyong information. As always, ma'am, welcome. Oh, basta may mamugi na dapat. Oh, Piyong-piyong but silingon mata. from the tapos ka piyong pa ng mata. Why Kaya na para tatay dito, mo? Gani, sino? Basige ka tati karon ni action day. Ma'am Cel Pedrosa. Good morning. Ayun, okay. Pasensya sa iba niya, wait mag-greet. Ayan, Medyo- hanayan, oh. Madamo-damo ang aton sa bungagin discuss. But anyway, as usual, let's just make it a habit, no? Nga mag-upod diri sa aton every Sunday morning Yes. from 8 to 9. Yes. We'll try get our best to give you updated yung mga information, especially nga nagapangatubang kita sa bungsang COVID. And padayon kita nagpasalamat sa aton mga viewers na nag-upo sa aton banding every Sunday morning, no? And let us continue to pray nga eventually masolusyonan na man ini siya. We do not know what tomorrow brings. Why kita kabalo din tapadulong, why ta katsindi kung ano ning matabo sa aton, but I don't know, the best advice I could give for now is for us to observe proper health protocol, we protect our own family, our own bubbles, and we continue to pray sa aton niya pagpangabuhi every single day. You know, especially tungkol ni siya for the nth time, it is ang Diyos nga nagbuhi isang patay, nga nag-ayos ang masakiton, nga nagpamuklat sang mata sang bulag. Nag-ayos ang aroon. Yes, is the same God that we have today. Yes. Kag with Him nothing is impossible. We just need to believe, no? And we continue to appeal for your prayers sa atin kada isa, cooperation plus pahugot niya pagtuog, pagpangamuyo. COVID lang na iya, may Christ kami. Exactly. Yes. Madamong salamat sa inyo pag-upo diri sa amon sa Istorya Espesyal every Sunday morning from 8 to 9. Kita liwat next Sunday sa ating programa no ng diri sa Diwa Easy Action Radio. Inagihapon niyo ko Boss Alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman ang inyo kubos nga lagad, Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.